Яңы итергә касан барабыз? Кыш көне. Рәхмәт егет. Һеҙҙең борыш. Ниһайәт. Ашығы тәмле булһын. Ашың тәмле булһын, ҡәҙерлем. Һинеке лә тәмле булһын, һөйөклем. Нимә булды тагын? Офицер! Мин тыңлайым һеҙҙе. Был нимә ул? Борыш. Һеҙ заказ иткәнсе. Ләкин мин элек заказ иткән борышта 2 кисәк ит була торғайны. Ә бында берәү генә. Уны ашнаҡсы киҫергә онотҡандыр ахыры. Ә миңә онотмаған. Бына 2 киҫәк. 2 киҫәк. Әу. Ҡайтып киләһеңме? Яра. Аңламайым. Өй телефоны нәмәгә кәрәк? Бына минең кеҫә телефоным бар. Иремдеке хатта 3. Балаларҙың да кеҫә телефондары бар. Өй телефоны исмаһаң, шул кеҫә телефонын табыр өсөн кәрәк. Тиҙ ярҙам тыңлай. Алло, тиҙ рәүештә ярҙам итегеҙ. Миңә ярҙам кәрәк. Шымыраҡ, тынысланығыҙ. Барыһын да ентекләп һөйләп бирегеҙ. Нимә булды? Мин хәҙер табам. Ярҙам итегеҙ. Тынысланығыҙ. Тиҙ генә итеп тыналығыҙ. Әле һеҙ ҡайҙа? Ҡайҙа? Лифта. Тиҙерәк килегеҙ. Тулҡынланмағыҙ. Беҙҙә 2 йыл тирәһе элек оҡшаш хәл булғайны. Бер ҡатын автобуста тапҡайны. Доктор, ул мин инем. Ярҙам итегеҙ. Хәҙер сығабыҙ. Хәҙер. Шамил, Нимә? һин күпме диванда аунап ятасаҡһың? Нимә кәрәк һиңә? Минең әсәйем 1-2 көнгә генә килде. Ә һин уны берәй ҡайҙа алып барып килә алмайһың. Ҡала күрһәтеп. Ниндәй мәғәнә? Ул барыбер ҡайтыр юлды кире таба. Ялҡау. Алламды. Эшләп килеп сыҡмай ул. Булат, Нимә? ул борсолма. Бирерһеңә шул начертательный геометрияңды. Иң мөһим нәмәне аңла, Булат. Уҡырға һәм уҡырға барыбер эшләргә һәм эшләргә ҡарағанда яҡшыраҡ. Аңлайтып торам бит өйҙә, ҡайтҡас үҙем эшләрмен тип. Тулҡын ниңә ҡабаланаһың? Ҡайтам да бөтәһен дә эшләйем. Ярай, хуш. Минең ҡатыным һәр ваҡытта ла миңә иҫкәрмәй яһай. Йә ҡаҙауҙы урынға ҡаҡмайһың ти, йә бысаҡтарҙы үткерләмәйһең ти, йә сусарҙы сығармайһың ти, йә тегене, йә быныһы. Кисә шуның өсөн көнө буйына әрләштек. Профессионал кәңәшсе теләйһеңме? Әлбиттә. Әгәр ҡатыныңдың ярты сәғәт кенә булһа ла тынып тороуын теләһәң, уның иртәгә эшкә нимә кейеү тураһында һора.
Иә, шунан, ярдәм итәсәкме? 100%. Унан o менің қуатым 3 сағат шифонердан сықмай. Ярай, қайтқас, шылатып ішлеп қарамын әлі. Қадірлем. Қадірлем. Неме? Мені біле сөйлешмейін малла? Әйе, мен һиңә үпкәләнем. Немеге? Әллә? Хәтерләмәйем. Höyüklüm. Миңа кышкылыкка яңа тун керек. Менің бит былай да 7 штук бар. Тағын немеге? Минең ак туным юк. Миңа ак тун керек. Официант! Неме болды? Һез безгә нимә китердегез? Нендей мәгънәле? Был кофемы, әллә сәйме? Неме һез үзегез айыра алмайсызмы? Юк. Олайга һезгә ниндәй айырма? Бұл кофемы, сәйме? Бұл мазь қыйбат тұрмай, һәм бөтә даруханаларда ла һатыла. Рәхмәт. Тағы да берәй ниндәй зарыгыз бармы? Әйе, доктор. Мин бер нисек тә йоклап китә алмайым. Мең эш тураһында бер юлы уйлайым. Bunday осракта һезгә йоклар алдынан бер калак балык майы эсергә тәкъдим итәм. Мин капыл йоклап китәмме? Юк, әлбиттә. Әмма бер нәмә тураһында гына уйлаясакһыз. Нимә тураһында? Балык майы тураһында. Булат, һинең хыялың бармы? Бар. Мен нисек бұл сессияны бурысыз гына тамамларга икән дип хыялланам. Эй, Булат, бұлар бит ывак, сыуак кына. А бұна менің хыялым бүйік фильм түсіруге. Осын блокбастер. Шәт, хәтәр Голливуд йондызлары менән. Брюс Уиллис, Джеки Чан. Һин оныттың дамы? Нисек теге тапкыр Аватардың премьераһынан һине видеокамераңнан кинотеатрдан сыгарып ташлагандарын, Блокбастер. Башкорт спирт. Әйткәндәй, Зөһрә, кисә мин һинең иреңде күрдем. Ишек алдында машина юнәтә ине.
Нимәһе оҡшаманы? Уның һәр һүҙе һайын һүгенгәне. Етмәһә шул тиклем көслө итеп. Бөтә ишек алдын тултырып. Әйттем инде мин уға. Ул нимә? Ул миңә. Шунан да йышыраҡ килеп сыҡма инде ти. Шамил. Нимә? Мин әлбиттә ашанып бөтмәйем. Ә шулай да мин ауырлы шикелле. Нимә? Һин дәме? Шамил! Шамил! Туктале! Рәхим итегез. Һеҙҙең салат. Ниһайәт. Ғәфү итегеҙ. Оҙаҡ булған өсөн. Ашығыҙ тәмле булһын. Бұл нимә? Ниндәй мәғәнәле? Мына мине салат исемдә нимәлер шушып йөрөй. Ҡайҙа? Бына. Был витаминдар. Ҡайттыңмы? Шунан, мәктәптә хәлдәр нисек ҡыҙым? Һәйбәт. Ярай. Атай, Нимә? һине үбергә мөмкинме? Ҡыҙым, аҡса юҡ. Әсәйең үбеп китте инде. Һеҙ нисек улай бер үк ваҡытта өс урындан яңаҡ һөйәген, янбаш һөйәген һәм ике ҡабырғағыҙҙан дыралдығыҙ ул? Мин экскаваторда эшләйем. Йома көн кис эштән ҡайтышлай ҡараһам, канализация ҡоҙоғо асыҡ ҡалынған. Тап кеше йөрөгән ерҙә. Ял көндәрендә мотлаҡ берәйһе осоп төшәсәк мәйтәм был ҡоҙоҡҡа. Тоттом да экскаваторҙың көрәге менән баҫтырып ҡуйҙым. Бик тә дөрөҫ эшләгәнлеген. Мин дә шулай уйлағайным да ул. Дүшәмбе көндө килеп экскаваторымды ҡабыҙҙым. Көрәген күтәреүем булды. Уның астынан 3 сантехник килеп сыҡты. Бына шундай хәлдәр. Сәлам, Алмас. Сәлам, Азамат. Ниңә һәр ваҡыт шулай ул? Нисек?
Бәләкәй генә сағында балалар бақсана йөргем килмәгәйне. Әҙерәк үҫкәс, мәктәпкә йөргә килмәй башланы. Унан университетка, ә хәҙер эшкә йөргем килмәй. Ниңә бер вакыт шулай ул, Құтыз қыз. Nima bo'ldi? Мен шундай химевмен. Bir de himiz tugulunsa, senin boy hanım bıramın tegen. Рәхмәт. Һин минең шундай һәйбәтең, Шамил. Оҙаҡламай һинең күк һәйбәт ирҙәр ер йөҙөндә бөтөнләй ҡалмаҫ инде. Hemen o ayıtı oylamayım. Aldaqçılar bir qasanda qırılıp bitmeyecekler. Зөһрә, мына 60 өстә йыйҙым. Дөрөс. Хәҙер һул менән бәйләп сыҡ. Ошолай булайын ди. Әйткәндәй, Зөһрә, һин нисек, эшкә урынлаштыңмы? Юҡ. Таға алманылар. Ни өсөн? Һинең йәшең тура килмәй тинеләр. Бак тиһәң, сәркәтип булып эшләргә мин ҡартмын икән. Ата. Хәҙер заманаһы шундай. Ҡатын ҡыҙҙарға ирҙәргә ҡарағанда эшкә урынлашыуы ауырыраҡ. Шулай. Уларҙың бит барыһына ла 30 йыллыҡ эш тәжрибәһе булған. 2 юғары белемле, балалары үҫеп бөткән 18 йәшлек ҡыҙ кәрәк. Нимә тип әйтергә инде? Арыу гына мейе һелкенеүе кичергәнһегеҙ тиергә була. Әйҙәгеҙ әле хәҙер күреү һәләтен тикшереп ҡарайыҡ. Бына шуның менән һул күҙегеҙҙе баҫығыҙ. Хәҙер бына һуңғы юлды уҡығыҙ. Уҡый алмайым. Ҡайһы юлды уҡый алаһығыҙ? Береһен дә уҡый алмайым. Тимәк, һеҙҙән близорукость. Бына һиңәме? Ғүмерем буйы уҡый белмәүем етмәгән, хәҙер килеп близорукость. Кем унда? Сәғәт нисә икәнен беләһеңме? Сәғәт төнгө 3 бит инде. Хәҙер бер генә минут. Хәҙер. Я? Нимә тип әйтерһең, Qadırlım, ben az tugulman. Var yalıt. Ас түгелме? Сәлам, Алмаз. Сәлем, Сәлимә. Нишләп һинең кәйефең юҡ? Иң яҡын әхирәтем менән әрләштек. Айгөл менәнме? Ие. Нишләп улай? Моцарт тураһында һөйләшкәндә, аҡыллы булып ҡыланған кешене йәнем һөймәй. Ул бит уның исмаһам бер картинаһын да күрмәгән.
сіз. Сәйін тәмлі. Индийский сей. Әй, кейсә бит мин. Француз рецепті бойынса, қызыл шарап менән ит бішірге болғайным. Ого! Шунан нисек тәмле булдымы? Қайда инде ул? Икенсе шараптан һәм аш бүлмәһендә нимә эшләгәнемде бөтенләй хәтерләмәйем. Әйдә тагы яһайм әле. Шамил, Nima? һин мине яратаһыңмы ул? Әйе. Мин дә һине яратам. Кадерлем, ә мин һиңә Аллаһ Тәгалә тарафынан җибәрелгәнмен. Шулай бит, ә? Әйе, һөйөклем. Тик ниндәй гунахтарым өчен икәнен белмәйем. О, сенің сникерсің бар. Бұна шулай бола ма екен ол, а? Е яғың, яңы фатерға теп ақса. Әхіңнен бат, төз алмайың да. Бүт айыған ақсаңа сникер сатып алағың. Ал, әр вақыт шулай бола. Тағыла бір аднанан келерсегіз, шунда бальдис қағыдында ябырбыз. Ярай. Тағылағыраударығыз бар ма? Доктор, минең үтенесем бар ине. Зинһар өчен мине башкаса, үҙегеҙҙең больницаларға психологка ебәрмәгеҙ әле. Ә нимә булды һуң? Үткәнендә ул миңә мейеш мәкерлеген күтәреү өсөн миңә яңғыҙыма ғына ҡалып, үҙем менән һөйләшеп ҡарарға тигән ҡарар ҡабул итте. Шунан, нимә оҡшаманы? Көҙгө ҡаршына ултырып алдым да, үҙем менән һөйләшә башланым. Ҡыҫҡаһы, 3 минут ҡына түҙ алдым. Талашып туҡтаныҡ. Булдылай. Яҡшы. Башҡаса уға ебәрмә. Әйткәндәй, балаларың нисек йәшәп ята? Уларның ғаилә тормошы нисек? Нисек әйтергә инде? Барыһыныҡы кеүектер инде. Ә ҡыҙың ире менән ҡәнәғәтме һуң? Ой, ҡыҙым бәхетле. Шулаймы? Ире ярата уны. Ул тундар алып бирә. Ул курорттарға йөрөтә. Әйе. Шәп, әхирәт, шәп. Аллаға шөкөр. Ә улың нисек? Улымдың ҡатыны йүнле булманы. Йә тундар алып биртей, йә курорттарға йөрөттей. Уңманың әхирәт килендә. Булманы. Ҡайтып та еттеңме ни? Айттым бит мен онда оҙаҡ булмайым тип. Шунан, классташтар осрашыуы нисек үтте, ә? Ғәҙәттәгесә. Мараттың эштәре нисек әле унда? Ул алйот түрә булып киткән. О, Рәмил ни хәлдә? Ул алйот эре бизнесмен булып киткән. Ҡара һин уны. Илшат ни хәлдә икән ул? Ул алйот банкир булып киткән. Ҡасан һин алйот булырһың икән, ә?